көрөр дии. Бииринэн буолла тоҥ биистэри көрөр, тоҥ биистэри буоллаҕына Ньырбакаан Ньырбакаанынан көрдөрөр. Аны туран буоллаҕына туматтары, туматтары буолла кинини даҕанчаннан көрдөрөр уонна урааҥхай сахаларга буолла бу туоҕа баатыр. Үс уобарас. Үс омук уонна үс уобарас инники күөҥҥэ тахсаллар. Аны туран бу холобура Ньырбакаан уобараһын ылан көрдөххө Быыкайкаан оҕо буоллаҕа дии. Быыкайкаан уончалаах эрэ кыыс оҕо. Ол буоллаҕына дьэ ол убайын эппитин тылын истэн тыыннаах хаалар кыһалҕаттан дьэ ол тыыга олорон туох да хай устата эрэй бөҕө көрөр. Аһа, ол гынан баран хаамай дьиктитэ диэн бу оҕо сүрдээх чаҕылхай өйдөөх санаалаах, үтүө өйдөөх санаалаах. Ол куотарыгар убайын кыыннаах быһаҕын, хататын уонна һэлии муоһуттан оҥоһуллубут оонньуурун илдьэ барар. Бу оҕо биллэн турар үтүө өйүттэн инникитин сыһыанныыр буоллаҕа. Уот отуруохпун наада, быһах хайаан да наада диэн онтукатын Дьэ уонна ол баран иһэн туох да хаста даҕаны өлөр өлүүгэ түбэһэр, ол гынан баран дьэ өйүн күүһүнэн хайдах эрэ онтон мүччү көтөн тыыннаах ордон иһэр. Ити буор холомолорго тиийэн ас көрдүү сылдьан арай көрбүтэ кырдьаҕас баҕайы бөрө сылдьар эбит, кэлин атаҕа суох бөрө. Ол бөрө была кинини кинини бултаһар эбит. Ону дьэ куота көтө сылдьан, ол кэлин дьэ өйө киирэн аанын баттатан баран тыытыгар үүрэн куотар, куотаахтыр. Аны туран аһыыр аһылыга уох, күөлгэ буола кус бөҕө сылдьар, дьону токкуйдаан токкуйдаан баран уһун баҕайы баттахтаах, ол баттаҕынан сиргэ оҥостон бастаан кыаллыбат, ол били синньигэс гына олордоҕо уопут ох буоллаҕа. Онтон кэлин дьэ ол куһу кустары тутан биир уонча хонук онно сылдьар. Дьонно аһын хаһаан эрэгинниир, сир астыыр эрэгин туох да дьэ аны туран айылҕаны кытары алтыһыыта наһаа үчүгэйдик ойууланар холобура бэдэр олохсуйбут тиитигэр таххан олорон түүн бэдэрэ тиийэн кэлэр. Ол дьэ ыксал буолаары быгайканы оҕо онтон өй булан уот оруу гынар уот хаҕан ол бэдэр тахсыбыт кэмигэр мундугар онон дьэ инньэ гынан бэдэрэ сиргэ түһэн хотторбут аатыран кэлбэт буолар. Аны туран торҕон бөрөлөр тайаҕы сыста сылдьалларын көрөр, эһэ бултуурун көрөр, эҥин туох да наһаа элбэххэ үөрэнэр. Инньэ гынан бу аҕыйах кэм устата бу оҕо туох да бэйэтигэр эрэллээх үчүгэй баҕайы дьэ кыыс буолар. Онно буоллаҕына сүрдээх чуолкай баҕайытык өйдүүр. Бу мин тымныы түһүөр диэри дьону булбатахпына мин хайаан даҕаны тоҥон өлөбүн диэн туох да ыарахан дьылыбыт да инньэ гынан туох да наһаа кыһаллан биэрин көрө-көрө дьэ айаннаан ол кини дьолугар мохсохону көрөн ол кинилэргэ холбоһор. Бу дьиҥинэн бу уобарас буоллаҕына хитэтэ суох уобарас, ол гынан баран салгыы бу уобарас сайдыытын киһи көрүөн сөп даҕанчы уобараһа. Даҕанча ол Ньырбакаантан уратыта диэн тугуй? Кини буоллаҕына ситэн-хотон уон аҕыстаах, уон тоҕустаах олун үчүгэй баҕайытык иитиллэр туох даҕаны киниэхэ ас кыһалҕата диэн уох ыһыыга барда даҕаны дьиэтин курдук сылдьар. Олох ити Ньырбакаан уобараһыттан хайдыбыт сиппит-хоппут уобарас буолар. Ол гынан баран халгы биһи аахтахпытына бу Туоҕа Баатыр уобараһа өссө күүскэ хайдыбыт уобарас. Ону өйдүүргэ буоллаҕына, көрүҥ эрэ, былыр-былыргыттан оттон саха иһитигэр ирдэбил бу олох сокуона эн хайаан даҕаны үгэстэн тутуһуохтааххын диэн. Ону буоллаҕына, Туоҕа Баатыр тутуспат. Холобура, ол хойгуо охсуллубут сиригэр кэлэн баран, ону тутуспат. Олохсуйан хаалар. Тоҕо эмиэ атын кыһалҕалар бааллар. Онон ити уобарас буоллаҕына, мин көрдөхпүнэ, бу халайааччы киһи уобараһа. Кини олоххо айымньылаахтык сыһыаннаһыахтаах уобарас да. Ол гынан баран дьэ итинник эрэ таһымҥа биһиги хааллахпытына, бу Далан айымньытын олох өйдөөбөппүт. Далан туох санааны итиннэ укпутай диэн. Ол баҕар санаа укпатаҕа буолуо, баҕар хайдаҕа итинник этиттэриинэн суруйан кэбиспитэ буолуо. Ол гынан баран, көрүҥ эрэ, бу миэхэ оттон үлэбэр араас дьоннор бары сылдьаллар. Күһүн биир хааһара барбыт дьахтар тиийэн кэллэ. Өр баҕайы көрдөөбүт, кыайан булбатах, онтон дьэ биирдэ таба тутан кэлэн, ону да мин истибитим, оннук киһи көрдүү сылдьар эбит диэн, ону ол кэлбитигэр ханна барыахтаный дьэ олорон кэпсэттэхпит дии. Бэйэтэ булдаан уһунтаартан төрүттээбит, харыйалаах кыыһабын диэн билсиһиннэрдэ бэйэтин. Дьэ уонна буоллаҕына маннык диэн этэр. Бу биһиги сахалар олох төрүт өйбүтүттэн санаабыттан тэйэн хааллыбыт, айылҕабытын олох харыстаабаппыт. Хаама биһиги биир улахан баайбыт тымныыбыт, ону буоллаҕа олох харыстаабаппыт. Сир кырсын алдьатан баран ону хаһан да хаппаппыт. Эҥин диэн туохтан наһаа элбэх кэпсээннээх. Аны туран буоллаҕына, бу билигин биһиги дьиҥинэн сахалар хаһан даҕаны булдунан олохпутун оҥостубатахпыт, бу көмө эрэ дьарык этэ, ону буоллаҕына билигин тойотторбут, улахан дуоһунастаах дьоннорбут кинилэр эрэ ити дьиҥинэн бултууллар. Кыра хараһаха норуота ити булдунан дьарыктаммат ээ дии. Дьэ кинилэр бу көрүҥ эрэ маннык ыарахан олоххо тыыннаах хаалбыт тайахтарын барыта барытын кинилэр көрүлээн бултууллар. Туох аанньа булчут буолуохтара билиҥҥи тиэхиньикэнэн киһи тугу баҕарар өлөрөр, ол аата булчут буолбатах эҥин диэн кэпсээнэн элбэх. Аны идиэйэлээх, ол идиэйэтин киһи барыта өйдүүр. Бу хаас кустар эрэйдээхтэр олохторун оҥостоору биһиэхэ манна көтөн кэлбиттэрин биһиги сэрии уотунан көрсөбүт, хайаан даҕаны маны биһи бобуохтаахпыт диэн. Туох сэнэн киһи туох да диэн утара саҥарар кыаҕа суох наһаа үчүгэй баҕайытык кэпсиир, үс чааһы быһа ону-маны кэпсээн тутулуйан олордоҕум дии. Онно интириэһинэй. Аны туран таххаары туран маннык эттэ. Ити биһиги сахалар өйбүт-санаабыт барыта олоҥхобутугар сэттэ тылга киирэ сылдьар диэн эттэ. Ону мин тыый ол туох тылларый диэтим. Ону дьэ миэхэ ол оннук үчүгэй баатык туйдаан биэрдэ. Бу олоҥхоһун да сылдьар диир. Ону бу үгүс дьон өйдөөбөт диир. Туох тылларый диэн буолла. Дьэ эрэ эһиги хурунан ыларгыт буоллар бэрт буолуо. Эттэр этэ баара буолуо.